El viento ardiente llegó primero, una bocanada seca que olía a ceniza y hierba muerta. Después, un resplandor naranja cortó el horizonte de la sabana como si alguien hubiera encendido el cielo desde abajo. Ese día de sequía extrema, el fuego corrió con prisa de depredador. Hienas y chacales se mantuvieron a distancia, esperando que la llamarada hiciera su trabajo sucio. Entre los matorrales de acacias retorcidas, un león de melena gastada y mirada de ámbar avanzó cojeando. Había sido un rey, ahora era solo un sobreviviente. Su costado derecho mostraba cicatrices antiguas, la oreja izquierda rota. Lo habían echado de su manada semanas atrás, cuando dos machos jóvenes, con la ambición reluciendo en los ojos, lo vencieron a zarpazos. Desde entonces, el viejo, así lo llamaremos, caminaba solo, comiendo cuando podía, bebiendo lo justo, esquivando la noche y sus colmillos múltiples. Ese atardecer, la línea de fuego se movía como una serpiente brillante. Y entonces el viejo escuchó un sonido que no tenía por qué importarle. Un balido breve, agudo, lleno de pánico. A 10 pasos, una cría de antílope de patas finas y pelaje aún moteado yacía con el tobillo trasero torcido. Había quedado atrapada entre raíces carbonizadas, con la mirada desorbitada por el humo. El código de la sabana era claro. El fuerte se alimenta, el débil se apaga. Un macho solitario y hambriento frente a carne fácil. El viejo se acercó y la cría tembló. El fuego crujió, el aire ardió. Pero algo en lugar de hambre le nació en el pecho. Tal vez fue la memoria de sus propios cachorros, voces ya lejanas en la noche, o el instinto más profundo de un guardián sin reino. El viejo rugió, no a la cría, sino a la línea de hienas que asomaba sus sombras al filo del humo. Con una delicadeza que contradecía sus cicatrices, tomó la piel del cuello de la cría con los dientes, no para matar, sino para alzarla. La levantó lo suficiente para liberarla de las raíces. Después, empujándola con la cabeza, la obligó a ponerse en pie como quien da la última oportunidad. Ese fue el momento en que la sabana se salió del guión. El depredador eligió proteger a su presa. El fuego por un instante pareció dudar. El viejo había sido líder de una manada durante años. Sabía de rutas secretas hacia abrevaderos que solo se llenaban con las lluvias de marzo. Tenía un colmillo partido, recuerdo de una lucha contra un búfalo. Aprendió a leer el aire. Cuándo traía tormenta, cuándo traía peligro. De joven su rugido detenía manadas enteras. De adulto su presencia bastaba para mantener a raya a rivales y carroñeros. Pero el tiempo no escucha a los reyes. Cuando los machos jóvenes llegaron, hermanos, fuertes, con hambre de territorio, el viejo peleó como había peleado 1000 veces. Aguantó el primer envión, devolvió golpes, marcó la tierra con sus uñas, hizo sangrar la arena. Pero la juventud es un río difícil de contener. Cayó. No lo mataron. Peor, lo expulsaron. Las reglas sin piedad de la sabana decidieron que sus cachorros ya no eran suyos, que sus hembras ya no lo reconocerían. A partir de ese día su mundo se achicó. Sombra, sed, distancia. Aún así no se convirtió en fantasma. Se volvió paciente. Esperaba el descuido de un facóquero viejo, la distracción de una cebra en la hora mala. Caminaba al amanecer, dormía donde el viento ocultaba su olor, bebía cuando otros dormían. La soledad, de por sí peligrosa, se volvió su compañera. En esa rutina de silencios y supervivencia, el viejo conservaba una última lealtad callada. Donde hubiese cachorros, fuesen suyos o ajenos, él se convertía en borde de sombra. Espantaba chacales con un bufido, se plantaba entre hienas y pequeños como si el corazón le dictara un deber que nadie le había pedido. Por eso, cuando escuchó el balido de aquella cría, algo antiguo encendió su cuerpo cansado. No era compasión humana, era esa forma de respeto que a veces brota en la vida salvaje, reconocer la fragilidad y, por una vez, no aprovecharse de ella. El viejo, al empujar a la cría a ponerse en pie, firmó sin saberlo un pacto que cambiaría su última temporada. La sabana en ese final de estación seca era un mapa de grietas. Las acacias lanzaban sombras cortas y puntiagudas. El aire cargaba polvo fino que se pegaba a los bigotes. En tiempos así, la vida se aprieta en remansos. Un ojo de agua al que llegan por turnos cebras, jirafas, impalas. Una franja de hierba aún verde en la hondonada. Los caminos del fuego son caprichosos. Nacen de un rayo, del calor del mediodía, del descuido de una chispa en la distancia. Cuando corren con viento, no hay quien los alcance. Los depredadores cambian su agenda. Comen rápido, se mueven menos a pleno sol, esperan que otros caigan por el humo. Los herbívoros se vuelven sombras, atentos al murmullo del viento.
Por encima de todos, los buitres dibujan círculos pacientes anticipando finales. En ese tablero, un león solitario va con desventaja. No tiene aliados, no tiene voces que le avisen. Y ahora, además, cargaba con una responsabilidad que no era suya. Una cría de antílope con una pata mala, una criatura que olía a miedo y a vida recién empezada. El viejo conocía, no obstante, una vieja ruta de piedras que conducía a un cauce seco. En los años de lluvia, el cauce cantaba. En sequía guardaba charcos escondidos bajo el barro duro. Si lograba llegar ahí, quizá podría mantener a la cría a salvo del frente de fuego, de las hienas y del agotamiento. La sabana, que normalmente habla en susurros, esa tarde gritaba, chasquidos de madera, estallidos de espinas, el jadeo de bestias que corren por instinto. El sol se inclinaba, naranja y severo, y el viejo, con su paso renco, se convirtió en muro entre la cría y todo lo demás. El primer rugido de las hienas fue una carcajada partida por la mitad. Habían olido miedo y oportunidad. Siguieron al viejo a distancia, midiendo su paso como quien espera el tropezón. La cría, con su tobillo inflamado, apenas podía trotar. Cada 100 pasos el dolor la doblaba. El fuego, alentado por el viento, rebotaba sobre la hierba seca y le ganaba camino. Y los charcos del cauce seco tal vez ya eran polvo. El viejo entendió que la ruta recta sería una trampa. Hizo lo que los viejos hacen cuando saben: pensar con el cuerpo. Separó a la cría de la línea de humo, obligándola a bajar por una loma de tierra roja hacia un parche de piedras grisáceas. Cada vez que la cría se quedaba atrás, él regresaba, la empujaba con la cabeza, la levantaba del suelo. Una vez, cuando un chacal osó acercarse demasiado, el viejo lo persiguió con una furia que no usaba desde su reinado. El chacal se fue chillando y las hienas midieron de nuevo la distancia. Pero el verdadero problema no era solo la jauría ni el fuego, era el tiempo. La cría necesitaba agua y descanso, el viejo también, y el cauce, cuando lo alcanzaron, estaba casi mudo. Apenas un hilo de barro que, al romperse con la pata del león, olió a viejo. No podían quedarse a la intemperie. La noche traería ojos. El viejo encontró junto al cauce una piedra grande que formaba una sombra más fresca. Acorraló allí a la cría, colocando su cuerpo delante como una puerta viva. En esa pausa las hienas probaron el borde. 2 de ellas avanzaron como quien tantea un cerco. El viejo esperó hasta que estuvieron a distancia de aliento, y entonces rugió con todo el aire que le quedaba, un rugido que sonó a fiera y a despedida. Las hienas dudaron, recordando que el león viejo sigue siendo león. Se retiraron unos pasos. El fuego, en la lejanía, dibujó un muro turbio. El problema estaba presentado. Demasiados frentes, demasiado poco tiempo, una cría que no pertenecía a su especie y a la que, sin embargo, el viejo había decidido no soltar. La noche cayó con estrellas inmóviles y con el olor tibio de la ceniza. El viejo mantuvo la cabeza en alto el tiempo suficiente para que la cría se durmiera un poco. Cuando el pulso de la pequeña se hizo más lento, él se permitió cerrar un ojo y luego el otro, como un guardián que dormita sin rendirse. Al amanecer, el viento cambió. Trajo consigo un frescor diminuto y el rumor de aves. Era una oportunidad. Avanzaron por el cauce hacia el este, donde el viejo recordaba una depresión del terreno con raíces que guardaban humedad. La cría, obstinada, siguió como pudo, ahora inclinándose para apoyarse menos en la pata mala. En el trayecto se cruzaron con un grupo de facóqueros. El viejo, hambriento, midió fuerzas y decidió no perseguir. No podía abandonar a la cría, y un ataque fallido solo atraería a las hienas. En cambio, usó su gran peso para derribar un matorral reseco y abrir una pequeña oquedad de sombra. Allí, la cría mordisqueó hojas tiernas que el fuego aún no había chamuscado. Más adelante encontraron el primer alivio. Entre 2 piedras, un charco del tamaño de una huella acumulaba agua salobre. El viejo bebió primero, solo un poco, mojándose además los bigotes y la melena oscura para refrescarse y llevar con el goteo algo de líquido a la cría. Ella lamió el agua que caía del mentón del león, y por un instante la sabana pareció guardar silencio. El viejo, renovado lo justo, volvió a ponerse en pie. Las hienas, que nunca olvidan, regresaron al olor de vida. El viejo ensayó una nueva táctica. Caminó por la parte del cauce con arena más suelta para ocultar mejor los rastros, y cuando el terreno lo permitió, se desvió hacia un campo de rocas negras, un antiguo derrame de lava, donde el calor era peor. Pero el terreno difícil desalentaba persecuciones. Fue duro para la cría, sí. El viejo lo sabía. Por eso, cada 100 pasos la obligaba a detenerse bajo sombras minúsculas. No era un plan perfecto, era un plan posible. En la sabana, eso a veces basta.
Entonces vino el día más cruel. El viento, caprichoso, arrojó chispas más allá del cauce. El fuego abrió un segundo frente. El cielo se opacó. La cría empezó a toser. De la nada, un bando de buitres bajó lo suficiente como para hacer sombra. No tenían prisa, olían un final cercano. Las hienas, al comprender que el viejo estaba cansando, cerraron el aro. Se escuchó esa risa rota que anuncian como victoria. El viejo llevó a la cría hasta una roca grande que había partido un rayo alguna estación atrás. Allí, con la espalda cubierta, pudo girar a pelear. La primera hiena probó directo a las patas. El viejo giró con una velocidad que su cuerpo parecía haber olvidado y la alcanzó en el cuello. La soltó no por piedad, sino porque la segunda ya venía por el flanco. Hubo polvo, saliva, mordidas que no llegaron a romper piel por puro milagro. La cría, pegada a la roca, temblaba sin hacer ruido. 2 hienas más aguardaban la oportunidad. El león viejo no era invencible, pero sí terco. Recibió una mordida en el lomo y otra muy cerca del hombro. Sus patas se afirmaron como pilares cansados. Rugió tan hondo que asustó a sus propios recuerdos. En un movimiento brusco, embistió contra la hiena más atrevida y la arrojó contra el suelo pedregoso. El resto retrocedió, pero no se fueron. El fuego al mismo tiempo se acercaba con un siseo continuo. La escena parecía una trampa cerrándose. Con la lengua colgando de cansancio, el viejo tomó una decisión que ningún manual de la sabana recomendaría. En lugar de huir con la cría por delante, avanzó hacia las hienas. Un paso, otro, dejando claro que si querían pasar tendrían que hacerlo por encima de él. Lo increíble fue que funcionó. No por magia, sino por matemática salvaje. Ninguna quería ser la primera en recibir al rey caído de frente. A veces en la selva el prestigio de una vida pesa más que el músculo del presente. El viejo compró minutos. Minutos que la cría convirtió en respiración. Un trueno por fin retumbó a lo lejos. El viento traía ahora un olor distinto, menos a ceniza y más a tierra. La tormenta prometida de la que el viejo había leído señales toda su vida se asomaba tarde, pero llegaba. Si lograban alcanzar una franja despejada, un camino de tierra dura que los guardabosques usaban, el fuego se detendría allí y el agua los encontraría. Las hienas, sintiendo el cambio, se impacientaron. Sabían que su momento era ahora o nunca. La carrera final fue torpe y heroica. El viejo, con el hombro sangrando, empujó a la cría hacia adelante. Por 2 veces la pequeña cayó. Por 2 veces él la levantó con el hocico como si fuera su propio cachorro. Al borde del camino de tierra, las hienas hicieron su última apuesta. 5 sombras oscuras cerrándose como una puerta mala. El viejo no esperó. Avanzó con todo lo que le quedaba. No peleó por hambre. Peleó por algo que la sabana entiende sin palabras. Un vínculo adoptado, una decisión tomada. El primer choque fue brutal. Arena, uñas, un mordisco que encontró vacío, un zarpazo que sí encontró objetivo. La cría, en medio del caos, logró cruzar la franja de tierra dura. Del otro lado, una ráfaga de viento sopló con agua. El fuego, al encontrarse con el camino, perdió fuerza y luego, con los primeros chorros de lluvia, se apagó en una nube de vapor. El viejo sintió el alivio también, pero tarde. Había detenido a 2 hienas y ahuyentado a otras 2. La quinta, sin embargo, le alcanzó el costado con un tajo profundo. Cuando por fin cruzó la franja, sus patas traseras temblaron. La cría, ya bajo la lluvia ligera, regresó 2 pasos, un acto mínimo y gigantesco, y frotó su pequeño rostro contra la melena mojada del león. El viejo, con un esfuerzo que fue casi sonrisa, la empujó hacia la ladera segura. Detrás de ellos el fuego moría. Delante, la sabana respiraba otra vez. Durante 2 días, la lluvia fina limpió el aire. El viejo y la cría se refugiaron en una depresión con hierba nueva. A lo lejos, como agradeciendo, la sabana echó brotes verdes. El viejo ya no perseguía sombras. Esperaba quieto vigilando el horizonte. Una mañana un grupo de antílopes apareció husmeando. La cría lanzó un balido corto, ese sonido íntimo que distingue a una familia. Hubo un silencio largo lleno de decisiones. Una hembra con una cicatriz pequeña en la oreja avanzó con pasos medidos. Olfateó, dudó, reconoció. El reencuentro no fue escandaloso ni melodramático. Fue eso que en la naturaleza vale oro: aceptación. La madre lamió el cuello de la cría, que tembló de alivio. El viejo se mantuvo a distancia sin invadir. La manada, tras un rato, se marchó despacio. La cría, coja pero viva, volteó una vez.
El viejo cerró los ojos, cansado como nunca, satisfecho como pocas veces. En los días siguientes, el león buscó sombra con más frecuencia. Sus heridas, limpiadas por la lluvia, dolían menos, pero drenaban fuerza. Aún así, cuando un chacal se acercó demasiado a un nido de aves, el viejo se incorporó por inercia y lo espantó. Era su oficio, custodiar sin dueño. Una tarde, al pie de una acacia, el viejo se recostó de lado, la melena aún húmeda por un último chaparrón. Respiró hondo. El sol se derritió en naranja, y el león que había roto el guión de la sabana dejó ir el peso del cuerpo con la paz de quien cumplió. Semanas después, la hierba cubrió el lugar. A veces los antílopes cruzaban por ahí y la cría, ya más firme, se detenía un segundo como si el aire guardara historias. Los guardabosques que patrullaban la zona encontraron huellas de pelea, marcas de fuego, rastros de lluvia. No escribieron poemas, anotaron datos, pero en la sabana los datos también cuentan cuentos. Uno de ellos decía que un viejo león contra todo había decidido no matar. La sabana no es cruel ni tierna, es exacta. Sin embargo, de vez en cuando un animal decide retar la estadística. Un león expulsado, con la fuerza y el rango mermados, eligió proteger a la cría de aquello que siempre fue presa. No lo hizo por bondad como la entendemos los humanos, ni por aplausos. La naturaleza no aplaude. Lo hizo porque en la vida salvaje también existe una lógica de vínculos y decisiones. A veces el instinto de custodiar es más fuerte que el hambre, y la memoria de lo que fuimos, padre, guardián, líder, pesa más que la orden del estómago. Esta historia real en su espíritu y en sus detalles, incendios que cambian rutas, viejos reyes que pierden corona, jóvenes que regresan a casa, nos recuerda que la supervivencia no es solo músculo, es también elegir. Elegir plantarse cuando toca, ceder cuando es sabio, acompañar cuando nadie lo exige. En un mundo que parece medirlo todo por fuerza y victoria, un león cansado y una cría coja nos enseñan que el coraje a veces es caminar despacio, hombro con hombro, hasta que la tormenta llegue. Si hoy respiras más hondo, si sentiste un nudo en la garganta, no es casualidad. La vida salvaje nos espejea. El viejo nos habla de dignidad después de la pérdida, la cría de confianza en medio del miedo, y ambos de redención, esa palabra que a veces la naturaleza pronuncia sin pronunciar. Si estas historias reales y emocionantes de la vida salvaje te muestran un lado que nunca habías visto, suscríbete al canal ahora mismo y activa las notificaciones. Cuéntanos en los comentarios desde qué ciudad nos ves. Nos encanta saber de nuestra comunidad y qué lugares del mundo caminan con nosotros por esta sabana de historias.